Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев сӗнӗвӗпе тунӑ волонтер центрне уйрӑм ҫынсем ҫеҫ мар, предприятисемпе организацисем те пулӑшаҫҫӗ. Паян кун тӗлне 25 организаци ҫак юхӑма хутшӑнать. Калӑпӑр, РусГидро пӗрлешӳ ӳпкепе сывлаттармалли икӗ хатӗр туянма 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пике фабрика волонтерсене тата медицина ӗҫченӗсене 400 пин тенкӗлӗх маскӑсем панӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти теплица комплексӗ эрнесерен ватӑ ҫынсене валеҫме 5 пиншер тонна пахча ҫимӗҫ парать. Альянс авто ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен волонтерсем валли 5 автомашина уйӑрать. Ҫак транспортпа ватӑ ҫынсем патне ҫитме ансатрах пулӗ. Кафесемпе ресторансем коронавируспа чирлисене сиплекен медицина ӗҫченӗсене тӳлевсӗр апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта волонтерсем патне пине яхӑн ҫын пулӑшу ыйтса шӑнкӑравланӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ апат-ҫимӗҫ тата эмел илсе килме ыйтнӑ. Ыттисем ку е тепӗр ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе ҫыхӑннӑ.